Tus tais puas tas koj tias, puas tas hnov koj tham tham tias koj pom ib tug nab phaj qe ntawd na, yog koj pom tus tiag? Kuv pom ncig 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 liaj nrad, kuv los txog nram ntug liaj nrad, kuv mus xauj na pom ib tug nab loj tsis loj puag qe nram peb qab liaj nrad. Puag nrad twg? Nyob kiag nram peb ces kaum qab liaj es nram ob tsob ntoo loj loj nrad. Puag nrad tsob ntoo li zaj nrad yog? Tom tshav tshav ntuj los yog ib tug nab puag qe nrad, kuv pom kuv tseem los hais qhia rau cov me nyuam pem tsev no. Li ntawd los li ntawd ces nej puas khoom no nej kuj mus saib nyob nram qab liaj puag nrad. Nrad twg kiag? Puag nram ob tsob ntoo loj loj puag nrad. Puag nram tsob ntoo loj nrad puas yog? Ib pliag mam mus saib. Nej mus saib me, tom tshav tshav ntuj los yog nab puag qe hos. Ua li mas ib pliag mam mus saib. No tus niam tais tias, tus niam tais no pom ib tug nab puag qe puag nram tsob lwj zaj puag nrad no lawm. Kuv kuj tsis tau mus li thiab tab sis mas nws hais li ntawd ib pliag kuv mam coj nej mus saib seb puas muaj tiag lawm.